Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ултмӑлмӗш сезон уҫӑлчӗ. Куракансем ҫӗнӗ концерт ярӑмӗ «Вечер в опере» хаклама пултарчӗҫ. Вырӑс опери ҫӗнӗ ярӑмри пӗрремӗш концерт. Ҫавӑн пекех Франци, Итали, нимӗҫ музыкин каҫӗсене ирттерме палӑртаҫҫӗ. Юбилейлӑ сезона Глинкӑн Руслан и Людмила оперин пӗрремӗш уйрӑмӗн концерчӗпе Чайковскин Мазепы тата Римский-Корсаковӑн Царская невеста спектакльсен сыпӑкӗсемпе уҫрӗҫ. Ташӑҫсем те ҫӗнӗ номер кӑтартрӗҫ. Ку вӑл Руслан и Людмила постановкӑри «Танцы волшебных дев». Ӑна Данил Салимбаев лартнӑ. Иртнӗ сезонра эпир икӗ постановка пулчӗ пирӗн. Атила балет, ҫавӑн пекех оперетта «Веселая вдова». Паллах, пирӗн пек театршӑн икӗ постановка, икӗ ҫӗнӗ спектакль лартни вӑл, шутлатӑп, сахал мар. Ытти театрсемпе танлаштарса пӑхатпӑр эпир, анализ тӑватпӑр. Ҫавӑн пекех куратпӑр ӗнтӗ пирӗн коллектив ӗҫлет. Питӗ нумай костюмсем ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, тӗрлӗ пирӗн цехсем ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн «Веселая вдова» оперетта калапӑр пулсан 128 костюм ӗҫлеттернӗ эпир. Юрӑҫсем валли, хортисем валли. Утмӑлмӗш сезонта та ҫӗнӗ постановкӑсем, гастрольсем, фестивальсем пулӗҫ. Театрта халӗ икӗ пысӑк премьера хатӗрлеҫҫӗ. «Царская невеста» опера валли кӑна 300 костюм ҫӗлеҫҫӗ, декорацисем ӑсталаҫҫӗ. Ача-пӑча наци балечӗ валли Андрей Галкин композитор кӗвӗ ҫырать. Ҫавӑн пекех чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине тивӗҫлӗ паллӑ тумалла. Ҫитес ҫулта пӗлетпӗр, 100 ҫул пирӗн республика йӗркелесе яни. Ҫавӑнпа та Тепӗр ҫул ҫавӑн пек 23 июньте эпир театр умӗнче питӗ вӑйлӑ классический тетпӗр ӗнтӗ, оперный такой классический концерт тӑвасшӑн ӗнтӗ. Оркестрпа, юрӑҫсем унта, экран хыҫалта, прожекторсем. Ун пек, паллах ӗнтӗ, пирӗн тумаллах ҫавна тепӗр ҫул эпир палӑртса хунӑ. Ҫавӑнпа та эпир 100 ҫул йӗркеленӗ, республика йӗркеленни пӗр лайӑххӑн кӗтсе илесшӗн ҫӗнӗ тӗллевсемпе. Театра ку сезонта ҫӗнӗ юрӑҫсем килнӗ. Алексейпа Галина Петровсем Сыктывкартан. Алексей Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗскер тӑван республикӑна хаваспах таврӑннӑ. Унӑн мӑшӑрӗ вара кунта пӗрремӗш хут Шупашкар тата театр ӑна килӗшнӗ. Ӗҫ планӗнче ҫавӑн пек гастрольсем. Артистсем Чӑваш Енри районсемпе хуласенче пулса курӗҫ, унсӑр пуҫне Тюменьпе Сыктывкара ҫитме палӑртнӑ. Аттила балета та пӗрремӗш хут республика тулашӗнче кӑтартасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Ирина Ромадова, Михаил Совин.